Sal kisa swkang Botola Howrah twimani simi Ranjan Ali mungwi khoroksa borokni mangkwthwi manmani patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha West Agartala thanani police. Kwrak salo khoroknwi dorbar nogo tisakha police. A salni patimung twi o kokno sakha West Agartala thanani OC Rana Chatterjee. Iyo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, kokti salo Botola Howrah twima simi Ramjan Ali mungwi khoroksa borokni mangkwthwi manmani yagulo thwi thangnai borokni nokni borokrok koksil samung tubukha, Ramjan Alino bwtharwi twimao khibwi rwkha hwnwi. Patimungno twi Botola Outpost Police tei West Agartala thanani police chaitugwi naitukmungo ongkhorwi tangsal horo patimung bai kwrwngjak khoroknwino arrest khlaimani koktwma. A salni patimungno twi o kokno sakha West Agartala thanani OC Rana Chatterjee. এই বিষয়তে আমরা একটি FIR registry করেছি আমাদের পুলিশ স্টেশনে এবং বটতলা আউটপোস্টের officer in charge sub inspector Subhajit দেব ইনভেস্টিগেশন করছেন এবং ইনভেস্টিগেশনে আমরা এভিডেন্স কালেকশন করে আমাদের এখন পর্যন্ত আমরা দুজন অভিযুক্তকে আমরা গ্রেপ্তার করেছি আজকে এবং তাদেরকে কালকে আমরা আদালতে প্রডিউস করব। আর কি আছে তার সাথে? সব কিছুই আমরা আপনার সায়েন্টিফিক ওয়েতে ইনভেস্টিগেশন হচ্ছে এবং যা যা করার ইনভেস্টিগেশনে এভিডেন্স কালেকশনের সমগ্র প্রক্রিয়া চলছে এবং আমরা ইনভেস্টিগেশনে যা যা আমাদের করণীয় লিগেলি সব কিছুই করা হবে। মানে কি কারণে, কেন এই ঘটনাটা ঘটেছে, কি কিছু বলা সমস্ত কিছুই ইনভেস্টিগেশনের মাধ্যমে আমরা বের করে নিয়ে আসবো। Yak tei khaksa phaising khe patimung bai kwrwngjak khoroknwino kwrak salo dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak Botola Outpost Police tei West Agartala thanani police. Iyo. Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang.